bella serata che chi si torna innamorare. Uè, amica, gente che che carina, a prima la Maria, che c'è sta torna. Uè, amica, gente che carina, a prima la Maria, che c'è sta torna. Buonasera Macerata, buonasera Buonasera a tutti! Buonasera! Viva San Vitore! Viva San Vitore! Un ringraziamento lo facciamo subito Agricola Samaritana per il trattore Celso Bissi, nostro sponsor ufficiale, Gambardella per il Santa Bordo, Merceria Maria, Tipografia Mezzacampo, Ferramenta d'Amico, le follie dell'amico Raul, il Giacco per la cucina, per le carburanti e ovviamente il nostro direttore artistico dell'associazione Studi Antichi, Stani Mazzano, per il carro e per Calacapocchio che per il Mallananzi. Un ringraziamento lo facciamo all'amico Peppe, che è l'amico anzi Alfonso ovviamente, all'associazione, soprattutto all'associazione Sogni Antichi, alle forze dell'ordine e a tutta l'organizzazione. Pure Giovanni. A Pastellis. Grazie Enzo, sei un amico. Bravo. Avanti. Direttamente dal nostro tour 2017-2018, viaggio da sud a sud. A Pastellis. Avanti. Ui. Ciao da fare! Fredda, fredda nottata, a casa nostra in spalla lasciata, un viaggio lungo ci aspetta, la montagna scura e pianella stretta, animale feroce che sono capace di sbranare. Peggio non è mica che ti cerca per sparare, ma voglio vivere assai più forte la paura, tengo coraggio e firma e a scoperta che ci passa sicuro. Siamo tutti! Quasi in questa avventura che lontano siamo portati attraverso la storia della terra nostra che ci piace raccontare. Dani come una danza, chissà se ci fermiamo più. Perché che se non bello viaggio da sud a sud. Perché chi se non bello viaggio da sud a sud. Quanta battaglia la strada, abbiamo vinto dei feriti ci hanno curato, sono rimasti cicatrici e ci ricordano i dolori e i sacrifici, riconquistammo sta terra che non ho sono venuta a pigliare. Che sei una guerra importante che amma vincere senza pietà. A nostalgia si sente quando pensa a chi paese, ma giustivo di brigante e combattere un Piemonte. Partimmo questa avventura che lontano ci può portare attraverso la musica della terra nostra e ci piace cantare. Saremo una danza, chissà chi ci porta più. Perché chi se non bello viaggio da sud a sud. Perché mi sei un bello viaggio a sud a sud. Grazie, seguiteci sulla nostra pagina, sulle Antichi Bottari di Macerata Campania, la prossima nostra data domenica a Nusco, provincia di Avellino. A Valanga, grande Yolando. Salutiamo gli amici di Avellino che sono venuti qui a trovarci, grazie. Un ringraziamento lo voglio fare al nostro presidente dell'associazione Suoni Antichi, Simmaco Cermiella, Arostà, il nostro presidente, vicepresidente Raffaele Fiorentino, umile, umilissimo segretario che sono io. E cantante, vai. Direttore artistico Stani Massaro, e Franco Caserta, Andrea D'Amico, Andrea Maraviglia, tutto il professore Antonio Cantanella, ovviamente tutto il consiglio direttivo dell'associazione. Noi con questa canzone vi lasciamo e facciamo spazio agli altri perché fa freddo e si vogliamo Speriamo che non- Grazie a tutti! Grazie, è sempre bellissimo stare con voi. Alla Fraterna, Francesco Caserta! Chi si fa su binario, poco cambia da volta sotto, è una vera religione, in fondo se ne fotte. Ti aggirano cristiano, solo per una questione di sorte, e non deve più rispetto né pa' vita né pa' morte. La vita soia, a fa volontariato e porta la coperta a chi sta risparata. Chi salva un animale, io le vendo un bus, chi fa davanti a chiazza, non cana per le ossa. Oh mare in questo mondo, oh verità si lavora, lavora che siamo fatti ogni minuto fa un lavoro, non solo con decidere che parte lo campa, rindarci di sta calore, rinda studio vince va. Grazie. Diventano creature solo perché figli errore e fai conto la coscienza ogni giorno finché muori e chi vuol spacciatore è bella roba che sa strada e non si rende conto che porta morti da vita e lato. Chi regala un sorriso a chi non ride mai e dona non conforta a chi invece ride assai. Chi ogni volta mette a pace in questione e fa capire che ragione non è mai la soluzione. Non male in questo mondo, non verità si vuole, non vuole che sono pace ogni minuto con dolore. Tu solo puoi decidere che fatto vuoi fare. Si dà c'è sta calore, di tutto ride mai. Buonasera Portone! Il mondo non lo sa, ma la strada da pigliare. Ma se sceglie che la pagina, sempre per poco.